الله الله على هذه لاسوب، الله الله، ولا على هاد المحاجب، الله الله عليهم. فرونشمون ملاح، جو ملاح ملاح ملاح. الله يسلم يدي. Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزول ما عرف لكم تاتو ولا سكوير ديتوالين. Aujourd'hui, on va faire le mahajib avec la soupe parce qu'il fait froid et le mahajib avec la ratatouille avec le piment fort, ça réchauffe, ça enlève le froid. Donc on s'est dit aujourd'hui pourquoi pas, on va pas faire ça. Donc pour faire ça, il faut faire la pâte avec la semoule, le sel et de l'eau. On commence à la barakatillah. Bismillah. On va faire ça. On va mélanger l'eau avec de la semoule fine bien sûr, pour faire les galettes mahajib qui ressemblent temsemnine, mais ça s'appelle c'est des temsemnine farsi. Elles sont devenues mahajib. Voilà, on va faire ça. Je vais faire ça avec la soupe pour ce soir. Je me suis dit, pourquoi pas, puisqu'il fait froid. Voilà, voilà. نلم هذيك العجينة ونولي. Voilà, j'ai fait la pâte. لميت هذيك la semoule وندخلوه dans un sac. ندخلوه في الساشي هذاك نخليه يشرب. Une demi-heure on revient. Voilà. Une demi-heure, on revient. Entre-temps, on va préparer la soupe. On commence par mixer les oignons que j'ai coupés en petits dés. Alors, je rajoute les carottes. Ah, j'ai pas mis le couvercle. J'ai pas mis le couvercle. J'ai la tête ailleurs. Je mets la tête ailleurs. On branche. On mixe. On va laisser mijoter. Ce petit robot, il fait son travail. Il fait vraiment son travail, franchement. Je mets un peu d'huile dans le... Je vais tout mixer, hein. Un peu d'huile comme d'habitude. Voilà. Comme d'habitude. Je jette à l'intérieur les oignons, les carottes. Mixer. Je mixe encore la courgette. Là, je vais mettre la viande. La viande directe. C'est congelé. Je l'ai sorti du congélateur. Je la mets directement dans la cocotte. Pour faire la soupe, je mélange la viande d'agneau et la viande de bœuf. Voilà. Hop. On va laisser mijoter un petit peu. نخليه يتقلى شويه. أسنى نفذي خيوم. Après de nouilles. La courgette. Une soupe rapide. J'ai tout mixé. La soupe algérienne. Après, on met la tomate concentrée. Après, les piments, le poivron. Pas les poivrons, le poivre. On va mettre la tomate concentrée, les poivres. فلفل حار ولا فلفل كحل كمون راس الحانوت tout ce qui est poivre. الحلمة تاوعنا ils sont bouillis.
on va verser l'eau sur la sauce. Voilà. Je vais rajouter pois chiche. ونزيد عليه persil frais. درتها الكوريوندر، درتها لو كوريوندر فري، درتها العقاقر الاخرين، توابل. J'ai mis du sel ou pas encore le sel. Je crois que j'en ai pas mis encore du sel. Je vais pas faire cuire la soupe من غير le sel. ما تجيش مليحه. on va la trouver très très fade. نخليها تطيب ونشوفوها من بعد. نخرج la pâte تاعنا من sachet. On va sortir notre pâte du sac. Normalement elle doit être molle. Molle. On va voir. Après نقرصوها. On va faire des petites boulettes soires comme la grosseur des œufs ou un petit peu moins. شوفوا la pâte elle est bien travaillée dans le sac. On n'a pas besoin de نحريها ولا واش. هذا elle est prête toute seule. Je vais essayer de faire des petites boulettes comme le msemen, c'est la même chose. نبداو على بركة الله. انا بري خدينا وحده ونخدمها هكا. نجبدها comme on a fait l'autre fois المسمن, c'est la même chose. Seulement aujourd'hui نديرها on va mettre tchouka au milieu. On va mettre la ratatouille au milieu. Je vais نجبد هادي ونخليكم تشوفوا. après نقطع نكمل وحدي parce que sinon elle tourne, l'heure elle tourne. c'est pas pratique كيما يكونش عندك une grande cuisine pour filmer. c'est vraiment pas pratique. on n'est pas riche. حنا على باب الله كيما نقولوا. نخلص الديار تاعنا نخلص الكرا وصغير. ها الحمد لله على كل حال. ماشي صغيره كاينين اللي سكنين فريمون في 30 متر كاري بصح حنا كبير. مي لا كويزين ديالي ماشي كبيره بزاف. فوالا جبت كاع هاد الشيء. ندير شويه زيت. فوالا شوفي صا راحت عليا هادي. راحت عليا. ما نخليها نجبدها ولا تتكربف. ما علينا. وناخد لا غاتاتو ديالنا. وراهي ناخد غير شويه ما نديرش بزاف. on va pas mettre beaucoup hein. sinon elle va s'éclater dans le tagine. ندير بيدي هكا. فوالا
وناخد sur les côtés on ferme. On ferme. Voilà. ونرفدها نديرها فوق. Attendez, je vais aller nettoyer le farah. Je vais essayer de la prendre comme ça. Celle-ci, normalement, c'est pas facile. ترفديها بيدك. بصح نوصل. Voilà. نوصل بإذن الله. Voilà. باليش تشوفوا ولا ما تشوفوش، لا الكاميرا بعيده شويه ما نقدرش نحطها هنا. نطو نرفدها شويه هكا. فوالا معوجه شويه، ما بغيتش ندير دو سور دو، سي ترو سينونط تجي تخينه بزاف. نقلبها من بعد نقلبها من بعد. مازال ما طابتش، elle est pas bien cuite. Je la laisse cuire un petit peu plus. ولا ندير الاخرى ما تجي هكا. طيب من جهه اخرى طيب غير بالعقل. درت النار غير قليله. J'ai mis juste un tout petit peu de feu parce que j'ai laissé الطاجين سخن. Il est chaud le plat. Le plat où je cuisine, ces galettes, il est bien chaud. Donc ça brûle. Elle n'est pas cuite encore. مازال في الطرف هذه اللي با كويت. نحيتها وندير واحده اخرى. خديت واحده اخرى نخدمها كيما لوط فوا. نجبد معاكم هادي ابخي نخلص لوحدي. بصح cette fois-ci je vais pas faire comme l'autre parce que l'autre c'est une astuce qui n'est pas terrible للبخلاء اللي هذاك يديروا يبيعوا في المحلات. بصح انا ما نبيعش في المحلات، نديرها ليا. دونك نقدر نديرها على 2. سهل كي نديرها في الطاجين هذاك. سي ça viendra facile. نخدمها كيما توتالور. صح هادي جات مليحه. شويه الزيت باش طيب. un peu d'huile comme ça, toujours un peu d'huile sinon elle sera pas cuite. Où je prends le papier que j'ai coupé l'autre fois باش ناخدها بيها. نديرو شويه الزيت عليه باش تلصق هكا. نقلبها ونحطها في الطاجين. داكوغ. ها ما نديرش كيما توتالور. جبدت وحده وردت وحده اللي طابت. ندير فوق هادي لا ratatouille. Je l'ai mis sur une que j'ai retirée. Celle que j'ai retirée, je sais pas quoi, hein, comment dire ça hein, en français. Hein. Alors, on va tout fermer.
Voilà, on ferme. C'est plus facile que tout à l'heure. On ferme. Voilà. On ferme. Hop. Je sais pas si la cam est allumée ou quoi. Je me rappelle plus. Voilà. Là نرفدها في الفوق في البلاطو هذاك طاجين. هوب فوالا ونطيب فيها كي الاخرين. كي طيب من تحت نقلبها. فوالا لا سوب ديالنا طابت. ما سوب اتويت. الله الله عليها واحد البنه والله العظيم. والمحاجب ديالنا خلصناهم. ان شاء الله يعجبكم. نقطع واحده تشوفوها اذا بغيتوا بصح واش تشوفوا ولا ما تشوفوش. هادي عندها فلفل حار درت لها فلفل حار. الله الله عليها الله الله عليها. نقطع غير شويه نذوقوه كومون يلي. هذا عنده فلفل حار تشكتوكا وفلفل حار والاخرين ما درت لهمش. حار بزاف ما نقولكمش. ما نقدرش غوزمون خلصت لا فيديو ديالي. لا السوب ديالي درتها الشربه ماشي حريره غير الشربه. ما نقولكمش الذوق. الله الله الفي فخوا. لا السوب مع هذاك المحاجب سا سورتي حار. يلا نقولكم اذا الفيديو تاعي عجبتكم لايكيو ما عجبتكمش ما تلايكيوش. هذا ما كان. فوالا اذا زعما وحده بغات تتعلم المحاجب ولا لي قالت هذا كيفاش تخدمها انا نقدر غير تطلب مني وانا ندير غير لا كاميرا هنا ونجبد معاها باش تشوف. نجبد غير باش تشوف زعما 3 و4 وتشوف كيفاش ندير هذا ولا الخفاف ولا حاجه اخرى. يعني نتمنى لكم التوفيق ونتمنى لي التوفيق. شكرا لكم. Je vous dis bonne journée et au revoir.